kusuka ngaphakathi okulethwe kuhle kodwa sizimveze kokwesenyongweni ezinhle zodwa lulonwabo olungayindawo kulowo yena yedwa ezababina zingenwa zezabo bodwa owesithathu akafuneki makadlalele pha yedwa zipikutolasele wena uthongiweyo zingabinamva ndedwa ethisibuzi bekelubala nikazulule nodwa ningadlakazanga ntsimbi zabelungu mantinqaka neentsimba zayo imfundo sisitshixo sazo zonke ingqango ayikhethe bani ngomdala nomncinci uhlale enxalela imfundo isikolo ngumlambo omkhulu ohlala umpompozulwazi ootitshala bayalunikela nabani onxanelweyo uthi ayekusela ingqondo izale mpu abe ngumntu ebantwini umntu ngamnye uzimela ngenqayi elangeni akukho nkwali iphandelenye esikolweni toto nexoxo liyazidumela ukuya encwadini akukho namnye ofuna ukutshona emhadini xa ungafundanga kuyafana noba usesigogweni uhlala nje ube ngulukantweni uhlala ezirhoxweni ube ngutshwaleni ekugqibeleni uyothekeza ezivenkileni xa ungafundanga wena ngabe uthembele ngantoni na xa uzoba ngumahlalelo ulindele ingomso lakho loba njani na mzontsundu masikhumbuleni akusosifo kaloku le nto yosuleli xa ungafundanga wena uthembele ingomso lakho loba njani na mzontsundu masikhumbuleni akusosifo kaloku le nto ayosuleli